Selam arkadaşlar. Bugün aldığımızda köşede duran tuğlalardan şömine yapılacak. Bakalım nasıl olacak. Selam Salih amca, kolay gelsin. Oo, şömine bitmek üzere neredeyse. Bir yandan elektrik prizleri değişiyor. Merhaba, kolay gelsin. Nasıl gidiyor? Evet, prizler takılıyor. Şöminemiz yapılıyor. Bu işleri bitirdikten sonra tadilata başlayacağımız için şömine önden yapmak istedik. Hiçbir masraf gözetmeksizin şömine neredeyse bitmek üzere ve bitti. Evet, son hali. Görüşmek üzere. Selam arkadaşlar. Bugün aldığımızda köşede duran tuğlalardan şömine yapılacak. Bakalım nasıl olacak. Selam Salih amca, kolay gelsin. Oo, şömine bitmek üzere neredeyse.